Helo, Fiona ydw i. Dwi'n dysgu Cymraeg. Dwi'n dod o Hampshire yn Lloegr yn wreiddiol. Dwi'n byw yn Carrog, pentre bach yn Sir Ddinbych. I live in the little village of Carrog in Denbighshire, Sir Ddinbych. Llynedd, enillais Dysgwr y Flwyddyn yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Last year, I won Welsh Learner of the Year, Dysgwr y Flwyddyn, in the National Eisteddfod, yr Eisteddfod Genedlaethol. Felly, dwi eisiau eich annog chi I dal ati gyda Cymraeg. So I want to encourage you to keep going, dal ati gyda'r Cymraeg, efo'r Cymraeg, with Welsh. Dwi'n gweithio fel chwedleiraig. I work as a storyteller, ac felly dwi eisiau deud stori I chi. I want to tell you a story. There are several different words in Welsh for story. Mae 'na sawl gair gwahanol am stori in Cymraeg. Stori means story. Chwedl means a folk tale, and it's chwedl that I'm going to tell you, a folk tale. Hanes means history, but it also means a legend. Felly, stori, chwedl, hanes, I gyd yn golygu story yn Cymraeg. They all mean story in Welsh. Ydych chi'n barod I wrando ar stori? Are you ready, barod, to listen to a story? I wrando ar stori. Felly, dyma fo. Here it comes. Ac mae gen I adnoddau goledol. I've got visual aids. To help. Dyma'r ci. Mae'r ci ydy'r person drwg yn y stori. He's the bad one in the story. Dyma'r gath. Mae hi ydy'r person da. She's the good one in the story. And all these old stories begin in English with the same 4 words. Once upon a time. Ac yn Cymraeg, mae nhw I gyd yn dechrau gyda'r un 4 gair. Amser maith yn ôl. A long time ago. Amser maith yn ôl. Dyma cath. Ac roedd ganddo hi babanod. She had babies. 5 cath fechan. 5 little cats. Ac oedden nhw yn hapus iawn. Mae nhw wedi bwydo. They'd fed. Oedd yn bron I gysgu. They were so ready to sleep. Bron ready I gysgu. Oedd popeth yn dawel. Everything was quiet. Pawb yn hapus. Everyone happy. Tan, until, yn sydyn, dyma'r ci yn rithro I mewn. A dog came running in. A fierce dog, ci ffornig. Clustia I fyny. His ears in the air. Cynffon I fyny. His tail in the air. Ceg ar agor. His mouth open. He can't do that. Danedd yn sgleinio, his teeth shining. Ac yn redeg I mewn, he ran in, ac yn agor ei geg, opens his mouth a woof, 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 woof. Oedd yn cyfarth, he was barking, woof, woof, woof. Oedd y cathod fechan wedi dychryn braidd. The kittens, y cathod fechan, wedi dychryn, frightened. Ond dyma'r cath, the cat, fel pob mam o pob math, ledled y byd. Like any mum, pob mam, anywhere in the world, ledled y byd. And sefyll, she stood up, I amddiffyn ei phlant to defend her babies. And she looked the dog in the eye. Oedd hi'n edrych right yn canwyll llygad y ci. Ac agorodd ei cheg, she opened her mouth, a woof, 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 medda hi. Trwy ci I fod yn wedi dychryn braidd. The dog was frightened. Clustia I lawr, his ears came down.
Cynffon I lawr. His tail came down. Cry and gurg. A troi round a rhedeg I ffwrdd. He ran away. O'r babanod yn edrych ar Mum. The babies looked at Mum. Oh, Mum, ti'n fendigedig. Ti'n fantastic. A dyma'r Mum yn edrych at y cathod fechan. She looked at the little cats. A dyma hi yn dweud, this is what she said. Ranta. Gobeithio, da chi'n deall pam mae'n mor bwysig fod yn ddwyieithog. I hope you understand. Gobeithio, da chi'n deall pam mae'n mor bwysig, so important, mor bwysig fod yn ddwyieithog, to be bilingual. Felly, daliwch ati, keep going I ddysgu Cymraeg. Diolch am wrando. Ta-ra.